Mejuah-juah man banta kerina, selamat pagi. Ope denga kita ertoto, sipuji ka lebe Tuhan, bas kita mbenaken doa paginta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 183, ipandu anakta Esri, siendeken kari ayat 1 ras ayat peteluken. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, kataken kami man baNdu, i bas pengkawalindu kami, i bas pertunduh kami wari berngi nari. Seh paksa erpagi-pagi enda, enggo ka kami pembedakkenndu dem alu daging bugis, mata kami terang, ukur kami meriah, Tuhan, lako guna ngaloken ras pe ndalanken wari si sendah. Ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, ate kami muji nembah gelarNdu si badia. Arah ende-enden kami ras pe arah kata si dengkehken kami, si kentisik nari Tuhan, ate kami ndengkehken kataNdu arah kemahenNdu, Pertua Bapa Paskal Sembiring. Pasu-pasuNdu kemahenNdu enda si enggo nikapken kerna kataNdu si ngenahkenca man kami kerina bas wari erpagi-pagi enda. AjariNdu ia, gelah kai si nibelasken pertua kami enda pe banci angkai kami janah pakeken kami bas wari-wari kami, terlebih-lebih bas wari si sendah. Bage pe kerina Tuhan, teman-teman kami si langa ka bergabung i bas Zoom enda, i bas doa pagi enda. Kam ka tetap si masu-masu ia, si mbereken ia kesempaten, gelah radu ras kami ndengkehken kerna kata Tuhan arah Zoom enda i bas erpagi-pagi enda. Bage pe ertoto ka kami kerna Pertua Emeritus kami si mbabai doa syafaat kami bas wari si sendah, pasu-pasuNdu ia Tuhan, gelah arah toto si nisembahkenna pe kari banci ka nambahi gegeh kesehaten man kami kerina. Bage pe anak kekelengen kami Esri, si nikapken puji-pujin i bas Zoom enda, i bas doa pagi enda pe pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami me kebaktin doa pagi kami bas erpagi-pagi enda, bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami man baNdu. Amin. Ope denga kita ndengkehken kerna kata Tuhan, rende ka kita ibabai anakta Esri, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu. kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Man gundari seh paksana kita ndengkehken Kata Dibata arah pertuanta, Pertua Bapa Paskal, dipersilahkan kami. Bujur, diaken. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, kataken bujur kami, Tuhan, kesempaten si banci berekenNdu man kami, pakeken kami guna pulung secara virtual i bas jam doa pagi bersama enda. Tuhan, gundari ate kami mbegiken kataNdu. Erbelas dage Kam, Tuhan, pasu-pasuNdu kami si nehken kataNdu. Makana kari kai pe si peseh kami rehna, bage pe pasu-pasuNdulah kami kerina si megi, maka kai si begiken kami tangkas pengangkan kami, janah banci pakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas sada wari sendah. Ersikap kami mbegiken kataNdu, Tuhan, erbelas kami man baNdu. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, si jadi persinget, jadi bahan renungen man banta i bas wari sendah, i bas jam doa pagi bersamanta, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen i Galati, Galati 6 ayat 10. Kuogeken jenda nari Galati 6 ayat 10, bagenda kata Dibata. E maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Kuulihi, e maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Amin. Endam si jadi bahan persinget ntah pe renungen man banta i bas jam doa pagi bersamanta i bas wari si sendah. Si kelengi Tuhan, si menjadi tema ntah pe menjadi man garis bawahen si akap kami, dat kami arah ngoge Galati 6 ayat 10 enda, emkapken tetaplah jadi sira ras terang i bas kegeluhenta, ntah pe hidup menjadi berkat. Endam si menjadi persinget man banta, maka i bas kita ndalani kegeluhenta, marilah senina ras turang, kita harus tetap jadi sira ras terang, gelah kegeluhenta i bas paksa si bereken Tuhan, kita banci jadi berkat. Mari dage manjar-anjar sinin surat Rasul Paulus man perpulungen i Galati enda, maka banci siterjemahken i bas kita ndalani kegeluhenta, maka kita banci jadi berkat i bas ndalani kegeluhenta i bas kegeluhen enda. Senina ras turang, i bas surat Rasul Paulus man perpulungen i Galatia enda, itekanken Rasul Paulus kerna i bas tep-tep kesempaten sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man temanta si sada kiniteken. I bas sada ayat enda, lit piga-piga hal arah aku ngogesa enda, banci kari sioge kam anjar-anjar, kenca dung pe kita kari juma enda, banci kari sipergermetken. Aku si menjadi catatan man bangku pertama lebe soal tep-tep kesempaten, tep-tep kesempaten, e maka tep-tep kesempaten. Rasul Paulus ngerana man perpulungen i Galati, uga harus erkiniteken, uga harus menjadi berkat man kalak si deban, maka harus ilakoken i bas tep-tep kesempaten. La peduli sangana gulut ukurta, ntah pe sangana meriah siakap, sangana ceda ateta, ntah pe bas situasi si uga si deban, sangana la lit bas kita, ntah pe sangana berkelebihen kita. I bas ntah sangana suasana bas perdalanen, suasana macet, bas suasana si erbage-bage bas kegeluhenta, sebab kari sidalani kegeluhenta erpagi-paginda seh kari berngi, banci melala erbagena kegeluhenta. Melala suasana si hadapi, suasana bas pendahinta, suasana bas pertemanan, pergaulenta, ntah pe kai si kari sidalani kegeluhen enda. I jem itekanken Rasul Paulus man perpulungen, maka bas tep-tep kesempaten kita harus menjadi berkat. Enda me lebe sada si kuidah senina ras turang, maka penekanan pertama tep-tep kesempaten. Labo paksana meriah ukurta saja, labo pas sangana kita i gereja saja. Bahkan adi tep-tep kesempaten, ndai enggo kubelasken man banta, bas ceda ate pe luar biasa kalak Kristen. Bas sangana ceda ka ndu ateta, kita harus jadi berkat. Suasana duka labo erbansa kalak Kristen tidak menjadi sinar terang. Suasana macet bas perdalanen, suasana ntah galau pikirenta, ntah melala persoalan-persoalanta bas tengah jabu, melala persoalan-persoalan kegeluhenta. Kita harus tetap menjadi sinar terang. Enda me si peseh Rasul Paulus man perpulungen i Galati, janah enda kam seh man banta sendah, maka pakekenlah kegeluhenta menjadi berkat, tidak peduli akan kita alami hari ini. Tidak peduli suasana apa yang akan kita jalani hari ini, kita harus tetap menjadi berkat. Em kuakap pertama lebe si persingeti Rasul Paulus man perpulungen Galati, janah seh ka enda man banta si pulung bas juma enda bas wari sendah. Si peduaken si menjadi catatan man bangku i bas surat Rasul Paulus enda, bahanlah si mehuli, bahanlah si mehuli. Jadi ndai tep-tep wari, dan bahanlah si mehuli. Ertina kegeluhen enda lit dua gendangna. Gendang si mehuli, gendang si la mehuli. Melala bas kegeluhen enda turah ate nembeh. Melala erbansa bas kegeluhen enda si erbansa kita merasa disakiti, kita merasa dilecehkan, kita merasa dibuli. Arah surat Rasul Paulus enda senina ras turang ipersingeti man kita, maka kita harus tetap erbahan si mehuli. Erbahan si mehuli i bas kegeluhenta, maka nina ndai Rasul Paulus, "Sibahanlah si mehuli man kerina manusia." Man kerina manusia harus sibahan mehuli. Adina sinin bas kegeluhen enda senina ras turang, apalagi bas akhir-akhir zaman enda, bage kin nina pe Pustaka Si Badia, Melala hal-hal si la kin siakap harusna jadi persoalan, jadiken kalak jadi persoalan. Tapi jadi persoalan, banci jadi persoalan. Contohna, labo enda untuk ula ka kari aru ateta. Untuk nimbun taneh, tanehta saja, taneh gereja saja, senemboksa, enda pe membutuhkan suatu pendekatan-pendekatan man pengurus RW, RT setempat. I je me iuji, iuji kita sebagai anak-anak Tuhan, kita banci ntah lang tep-tep wari erbahan si mehuli man sapih-sapih kita manusia. Gia mungkin kita merasa, aku pribadi sempat rukur, lah, itu kan punya gereja. Orang gua mau nembok, mau nimbun, kok jadi persoalan? Tapi bage, gelah banci kita jadi berkat ndai. Gelah banci kita jadi berkat, kita harus menahan diri. Apalagi i bas akhir-akhir enda viral kal, iban gelar Dibata untuk mencedai ukur kalak, untuk menindas kalak. Siban gelar Dibata untuk menindas kalak, ninta untuk Dibata, tapi sitindas kalak. Maka toh Dibata kai si bela te, si sembah te, maka banci siban atas nama gelar Tuhan untuk menindas kalak. Maka persingeti Rasul Paulus enda, bahanlah si mehuli man sapih-sapih kam, man kerina jelma. Labo kataken man kalak Kristen saja. Kerina jelma bahanlah mehuli. Ntah bage ukurta, ntah bage lang ia, ntah kin siakap pe sikerajangenta, tapi kita merasa dipersulit, kita harus tetap erbahan si mehuli. Bas sada wari enda pe, senina turang, banci jadi kari. Bas perdalanen geluhta bas sada wari enda kita merasa bahwa kita merasa ditindas, kita merasa dilecehkan, kita merasa dihina, kita merasa tidak dihargai. Maka singetlah surat Rasul Paulus enda. Maka bahanlah si mehuli man kerina jelma. Maka nina bas si terakhir, maka nina Rasul Paulus, bahanlah si mehuli man kerina jelma, terlebih-lebih man teman-temanndu si sada kiniteken. Man kerina jelma sibahan si mehuli, terlebih-lebih man temanta si sada kiniteken, maka datna nanamna nggeluh ras Dibata. Maka datna nanamna bahwa kepeken teman-temanna si sada kiniteken mendukung dia, menguatkan dia, menopang dia, memberikan motivasi man dia, memberikan gegeh man dia. Em kuakap jadi persinget man banta senina turang i bas jam doa pagi kita bersama. Jadi pertama si jadi persinget arah surat Rasul Paulus enda si kuidah pertama, tep-tep kesempatan, tidak peduli kai kari suasana hatita, suasana kegeluhenta bas sada wari enda, tep-tep kesempatan kita harus menjadi berkat. Menjadi berkat, menjadi si ras terang man kerina jelma. Man kerina jelma, kai pe banna man banta, banci saja kita kari disakiti, kita merasa difitnah, kita merasa dicikuraki bas wari enda, kita merasa dicakapken kalak. Tidak peduli dengan apa mereka bilang, kita harus erbahan si mehuli man kerina jelma. Terlebih-lebih man sapih-sapih kita si sada kiniteken. Maka dia merasa bahwa ada saudaranya, orang yang sada kiniteken, mendukung dia, menguatkan dia, memotivasi dia. Enda me kuakap si menjadi persinget man banta bas wari sendah, turang ras senina, marilah hari enda, hari Jumat tanggal 1 Juli 2022, sipake kegeluhenta hidup menjadi berkat. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, enggo begi kami, janah enggo oge kami surat Rasul Paulus man perpulungen i Galati, ipersingeti kami, maka tep-tep wari bas kegeluhen kami, harus kami menjadi berkat man kerina manusia, terlebih-lebih man sapih-sapih kami si sada kiniteken. Tuhan, pasu-pasuNdu dage kataNdu si begi kami, maka banci pakeken kami bas kegeluhen kami, maka banci enda persinget man kami, maka banci kami jadi berkat bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, kerna kataNdu si jadi persinget man kami bas pagi-pagi wari enda. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur Bang, man kam Bang kami pertua, si enggo ngenahken kata Tuhan man banta kerina bas erpagi-pagi enda. I jenda iajuk kita lako guna erlajar untuk jadi berkat ras pe si ras terang bas wari si sendah, terlebih i bas aktivitasta wari si sendah. Ertoto kita gelahna pe kita ngasup jadi berkat. Makana gundari seh ka paksana kita muji Tuhan, ope denga kita masuk ku doa syafaatta. Sipuji lebe Tuhan, arah anakta Esri, Segumpal Debu, banci ibenakenndu. Gundari endesken kami man kam Pertua Emeritus kami, lakoi mabai kita i bas doa syafaatta, ipersilahken kami. Bujur, ma jelas suaraku? Suaraku? Jelas, Bang. Jelas, jelas. Oke. Ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, Bapa kami si ncukupi kerina kebutuhen kami, terpuji gelarNdu Tuhan, i bas kai pe kerina si nilakoken kami, terlebih-lebih i bas erpagi-pagi wari enda. Enggo ndai ibegiken kami kataNdu, arah kemahen Tuhan kekelengen kami, Pertua Bapa Paskal Brahmana. Bapa di Surga, kata si begiken kami ndai, e mekapen gelah kami tetap banci jadi sira ras terang man jelma si nterem i bas keadaan si guapana pe. E maka pasu-pasundu kata enda gelah tuhu-tuhu banci dalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Tole kami ertoto kerna kepanitiaan si lit i bas GBKP Tambun, e mekapen panitia janji iman, panitia IMB, panitia pembangunan, panitia kerja rani, panitia Natal, panitia KKI Cirebon, bage pe panitia penulisan sejarah GBKP Tambun. Bapa di Surga, melala nge perbeben-perbeben si nanami turang sina kami si lit i bas kepanitian enda. Terlebih-lebih Tuhan, perbeben i bas panitia pembangunan, i ja erkite-kiteken lingkungan lenga ersada arih guna ndalanken program enda, terlebih-lebih guna nguruk taneh si enggo itukur i lebe-lebe gereja. Bapa di Surga, Kam si ngajari kerina, baik warga, bage pe panitia, bage pe majelis BPMR, gelah ngasup ia ngelakoken pendekaten nandangi warga, gelah kai si enggo irencanaken panitia enda pe banci erdalan alu mehuli. Serahken kami pe kerina ku bas tanNdu, gelah ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan, bage pe kerna panitia IMB. Melala mungkin kendala-kendala, tapi tek kami i bas paksana pagi banci ialoken kami. Tuhan, janji iman pe bage ka, terlebih-lebih kerna janji iman enda ngawani perpulungen pe kerina ajarindu, berekenndu rejeki man bana, gelah ngasup ia menuhi kai si enggo ijanjikenna i bas paksa-paksa si lewat. Bapa kami si ringan bas Surga, serahken kami kerina kerna janji iman ras warga, ngawan perpulungen kami. Ertoto kami khusus pe kerna kerja rani Cibitung 1, Natal, ibu panitiana Bumi Lestari, bage pe KKI Cirebon, bage pe i bas penulisan sejarah, pasu-pasundu turang sina kami si terlibat, si lit gelarna i bas kepanitiaan enda, bage pe man kami kerina ngawan perpulungen ngasup nampati kai si harus isampati kami i bas kepanitiaan enda. Serahken kami kerina kepanitiaan enda ku bas tanNdu saja, gelah banci programna erdalan alu mehuli. Bapa kami si ringan i bas Surga, tole ka kami ertoto kerna turang sina kami, kekelengen kami si sangana pe gundari sakit, e mekapen Bapa Tian Ginting, i ja melala denga proses-proses si harus ilewati i rumah sakit, gelah banci ilakoken tindakan operasi nandangi kulana. Enda pe pasu-pasundu kerina, Kam si mereken kemudahen, gelah lanai ndekahsa kekelengen kami enda banci ioperasi ngangkat pinakit si lit bas daging kulana enda. Bage pe tole kami ertoto kerna kekelengen kami, e mekapen kekelengen Tuhan, Bapa Gisela Kaban, genduari sangana irawat i negara Arab. Bapa di Surga, pasu-pasundu kerina tambar si pakekenna, pasu-pasundu keluarga Tuhan, i ja i bas paksa enda terlebih-lebih kekelengen kami Nande Gisela. La jelas, la jelas gia artina hubungenna ku ja, e makana kekelengen kami enda sampatindu gelah banci min ia berhubungen setiap wari guna petenang ukur, e maka serahken kami ka kerina ku bas tanNdu, gelah pedas ka enda kekelengen kami enda mulih ku rumah, dem bas keriahen ukur, banci ka ia nerusken pendahinna sesuai ras kontrak si enggo ialokenna. Bage pe tole kami ertoto kerna kekelengen kami, kekelengen Tuhan, i bas paksa genduari pemulihan. E mekapen kekelengen kami Bapa Torong Surbakti, bage pe turang senina kami Nande Teja Bangun, bage pe kekelengen kami Nande Ina Beru Kacaribu, bage pe Nora Pendeta Abel, terlebih-lebih pe Nora Nande Wawan i bas ia penakitna pencernaanna terganggu. Serahken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu, gelah pedas ia madan, ras berekenNdu gegeh man kerina keluarga, gelah ngasup ia ngalaken perbeben kerna penakit si i bas pemulihen enda. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe tole kami ertoto kerna kekelengen kami si enggo ndekah sakit pe, e mekapen Bapa Batu Tarigan, Bapa kami si ringan i bas Surga, bage pe Diaken Nande Diki, bage pe Pertua Nande Yuni, Bapa Torong, ras Nande Torong, kekelengen kami Depa, Depi, Oki Purba, endesken kami kerina ku bas tanNdu Tuhan, gelah Kam mereken pengasupen, gegeh man kerina keluarga, terlebih-lebih man kekelengen kami enda si ngenanami sakit paksa genduari, si enggo agak ndekah. Endesken kami ku bas tanNdu, Kam tetap si mereken kemalemen ate. Tole kami ertoto kerna kerja pasu-pasu kekelengen kami, e mekapen Panso Ginting ras impalna Kori Beru Tarigan. I ja nderbi enggo ilakoken persikapen, e maka i bas wari enda ilakoken me pasu-pasu nandangi kekelengen kami enda i bas gereja GBKP Tambun. Pagi iterusken ku kerja adatna, e mekapen gedung STT Setu. Bapa di Surga, Kam kerina si ngiahken sangkep geluh Tarigan mergana, bage pe sangkep geluh Ginting mergana, gelah ngasup kami kerina petunggungken kerja kekelengen kami enda, enda me sura-sura kami. Labo lit gegeh bas keluarga enda pe, tapi adi tek kami man bandu, Kam kerina si ngaturkenca bagi si enggo irencanaken, e maka pasu-pasundu kerja adat ras pemasu-masun kekelengen kami enda. Bage pe tole kami ertoto kerna Majelis GBKP Tambun, pendeta, pertua, diaken, Nora Naras ras kerina keluarga, pasu-pasundu Tuhan, i bas ia ndalanken kai si enggo aturkenndu pe man bana. Bage pe ertoto kami kerna kerina kategorial, Kam tetap si masu-masu, terlebih-lebih pengurus-pengurus bage pe anggota kategorial, tetap pasu-pasundu. Kerna Permata pe endesken kami ku bas tanNdu, Kam si mereken kebutuhen sentudu ras peraten Tuhan. Anak-anak KAKR kami, baik i bas persekolahenna, i bas pertumbuhen kinitekenna pe, pasu-pasundu kerina Tuhan. Bage pe la lupa kami notoken kerina kami ngawan perpulungen GBKP Tambun. Kam tetap si masu-masu kami, baik i bas kegeluhen kami, baik i bas usaha si nilakon kami, ntah pe dahin, pasu-pasundu kerina Tuhan. JadikenNdu kami jadi berkat nandangi jelma si nterem. Bage pe tole kami ertoto, kerna kekelengen kami si lenga ndat tuah, enda pe tuduhkenndu dalan Tuhan, pasu-pasundu daging kulana, tuduhkenndu ku ja kin ia harus ertambar, gelah datca tuah bagi si enggo aturkenndu ku tengah-tengah keluarga. Tole kami ertoto Tuhan, kerna kekelengen kami, e mekapen Epandi Nata Gurusinga, i ja i bas paksa genduari lit revisi i bas skripsina, e maka bab 4, e me erbanca maka lenga banci ia maju sidang. Endesken kami ku bas tanNdu, berekenndu KesahNdu si Badia nandangi dosen-dosen si terlibat guna erbahan skripsi enda, bage pe kekelengen kami enda, berekenndu kesabaren, KesahNdu si Badia si mimpin ia, gelah sabar ia ngikuti proses si lit i bas perguruan tinggi enda. Sebab e me kap sada pendewasaan i bas ia ndatken gelar pagi i tengah-tengah kegeluhenna. Endesken kami kerina ku bas tanNdu. La lupa kami ertoto kerna kekelengen kami, e me kap Clara Beru Sembiring Milala. I ja ia i bas tahun enda masuk SMP Strada Bekasi. Bapa di Surga, pasu-pasundu ia Tuhan, KesahNdu si Badia si mimpin ia, gelah ngasup ia tutus atena erlajar i bas masuk pagi SMP enda. Alu bage Tuhan, sura-sura Tuhan nandangi kekelengen kami enda, banci erdalan sentudu ras peratenNdu. Bage pe keluarga pendeta kami sada jauh, pasu-pasundu kerina Tuhan, gelah pelayanenna pe tetap sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe la kami lupa ertoto kerna negara kami, pasu-pasundu pemimpin kami atas nari terus ku teruh Tuhan, gelah ngasup ia ndalanken bagi si ngena ateNdu saja. Bapa kami si ringan i bas Surga, bagenda pertoton kami Tuhan, si la sempurna enda, tek kami, lebe tehNdu kai si harus pindo kami man bandu. E maka endesken kami pertoton kami enda arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba Kam kami percuban, tapi olangi kami bas si jahat nari, sabap Kam kap si mana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur. Bujur man banta kerina si enggo ka bergabung bas Zoom enda, bage pe bujur man kam kerina si enggo ka nehken Kata Dibata, doa syafaat ras pe anak kami Esri. Kerna selamat beraktivitas man banta kerina bas wari si sendah, Tuhan si masu-masu. Bujur. Amin. Bujur man banta, i bas wari si pagi kita libur ya, kita kan lit acara kerja adat. Tah lit kari kita si lampas, berkat bagi anak beru Tarigan me lampas kari ku gedung. Oke. Oke, bujur. Si kita pagi hari Senin. Anak beru Ginting si empo pertua, ialah si lampas pertua. Oh, anak beru Ginting. Anak beru Ginting. Buyak pe lampas, buyak. Siap, siap. Anak beru Ginting siap. Masuk kam.